Stocks e stocks ase. Apni khan spare parts karne apni khan chinta kuribole kam nai. Apni khan para kya dikhi ase, etu hoi jaise. Etu sabi kiman ta stock ase. Hi guys, moi etia Bokajan SR TVS showroom te ahi kena ase. Pasta offer takhan para customers khan karne provide kuri ase. Sobse bhal tu etia festive season ase na. Festive season takhan thaka karne offers bhal bhal di ase. Etu bahar la stock hoi jaise. And sobse bhal tu ase jane, SR TVS North East te third position te sales and service te takhan award pai kena ase. Sobse bhal ase. Etu karne apni khan spare parts nohoile bi stocks khan karne apni khan chinta kuribole kam nai. Etia bahar te stocks ase. Moi takhan la stock yard bi dikhai dibo. Etu showroom la bitor te etu hoi jabo de. First te sabi yate ase. Tahan third position all North East te sales and service te award pa laga apni khan para dikhise. Etu stocks khan sabi. Bahar la stocks khan apni khan dikhise na. Moi aru stock yard te bi loi jabo. Sobse bhal yate la ase. Apni khan ke ki scooter lage, ki bike lage, ki color lage, ki model lage, sob pai jabo yate, available ase de. Stock yard te bi moi lui jai na dikhai ase, etu ekta bhal ase. And etia moi quickly apni khan ke offers khan koi dibo, etu karne apni khan video tu full sabi de. Quickly offers share kuri dibo de. First tu ase, festive season hoa karne rate of interest tu etia komti hoi jaise. Age laga nisina rate of interest nohoi, disclose tu kuribole naparibo, kile mane terms and condition thake etu. Komti hoise rate of interest, and apni khan laga jodi CIBIL score bhal ase koile aru komti hoi jabo apni khan la rate of interest tu, etu hoi jaise. Apni khan government employee ase, nohoile bi private ase, aru business kore, ene khan finance pabo na napabo ena question bishi hude. Etu khan yate tu kuch chinta nai. Apni khan ki kam kurile bi apni khan karne yate para finance tu pai jabo. Etu first offer. Second offer for festive season, sobse interesting aru low down payment hoi jaise de. Age te tu down payment olop bishi thakise, hoile bi etia down payment komti kuri dise de. Moi etia list ase, moi koi ase. Apache sob model te apni khan la lowest down payment ahibo 30,000, Ronin laga ahibo 50,000, TVS Sports laga ahibo 20,000, City, Star City laga ahibo 23,000, and scooter laga lineup te Ntorq laga lowest down payment 25,000, Jupiter laga bi 25,000, Zest laga 22,000, and Excel 100 laga 18,000. Lowest down payment hoi na nohoi, apni khan bi etia believe kurise na, etu karne etu la offers khan lobole mon ase koile, do visit SR TVS Bokajan. Third offer sobse bhal ase, moi ke bishi manu para hudi thake, SR TVS para apni khan karne exchange offer bi di ase. Yes, apni khan huna toh thik ase, apni khan la hate purana two wheeler ase koile, ki company la hobi, ki model hobi, apni khan exchange kuri na yate para nutun lui jabole paribo de. Apni khan exchange kura tu yate la technician khan para gari tu check kuribo, apni khan la two wheeler tu, after that evaluation kuri na nutun de minus hoi jai na apni khan cash para lobole paribo. Etu exchange bhal di ase. Terms and conditions saise koile apni khan la gari laga documents khan tu sob up to date thakibole lagibo and original documents khan thakibole lagibo. Second tu hoise, apni khan jodi finance para kinise, finance tu khotom hoi jaise koile, apni khan clearance certificate lui kena ahibi, ahise koile takhan para etu khan sob sai dibo. So etu exchange offer bi SR TVS para customers khan ke di ase, etu jaldi ahi kena benefit tu lubi de koi kena moi etu bi janai di ase. Next offer ase, apni khan yate dikhi ase, apni khan jodi bike kinise koile full face helmet dibo free of cost, jodi scooter kinise koile half face helmet dibo and quality bhal ase, paddings khan bishi bhal ase, apni khan khushi pabo. So enika free pabi, bishi bhal ase. Etu la extra charges khan on road price te noloi de, apni khan para loi bhabibo, hoile bi noloi. This is free of cost as a complimentary gift SR TVS para apni khan ke di ase. Last tu ase, apni khan moi laga through para ahise koile, apni khan ke instant 2000 rupees discount dibo. Apni khan ki two wheeler kinise koile bi yate para discount pai jabo. So that's all about the offer. Finance karne bi documents bishi easy ase. Khali tinta documents he lagibo. PAN card, Aadhaar card, bank passbook hoise. Etu lui kena ahibi. Hodai ami khan la hat te thake. Etu lui kena ahise koile yate para instant finance hui jai de. Apni khan chinta kuribole kam nai. Proper documents thakise koile apni khan kuntu bank branch laga hoile bi tate visit kuribole kam nai. Documents tinta tu lui kena SR TVS visit kuribi. Yate para he, yate he showroom staffs khan para apni khan la kam khan tu sob kuri dibo. Instant apni laga two wheeler kuntu pasand pai etu lui jabole paribo. Etu easy finance ase and apni khan online bi booking kuribole paribo. Jodi kuribole mon ase, dur dur jaga la ase koile paribo. Booking amount 1-2 thousand he loi. After that, third thing ase, registration karne bi apni khan chinta kuribole kam nai. Insurance yate para hoi jabo, insurance yate para hoi jabo. And apni khan jodi Nagaland laga customer ase koile, NL bi than para registration kuri de, yate para he kuri dibo. Etu karne apni khan etu la jhamela khan bi lobole kam nai, sob yate para he hoi jabo. To easy finance provide kuri ase SR TVS para. Apni khan lage koile, do come and etu la benefit tu lobole chesta kuribi. Stock yard dikhabole mon ja tu hoise, specially bishi manu para bhabibo showroom visit kurise koile tu stock nathakibo, enia bhabe na. Etu karne stock yard bi dikhai dibo. Malik bishi bhal ase etu showroom laga, moi bishi khushi paise. Kile mane eneka friendly tu moi first time dikhi ase. Ekdom bhal hospitality ase tahan laga, bishi khushi paise moi. Stock yard, apni khan ke ketia ki gari lage, ki model thake, hodai thake de. Etu moi apni khan ke etia proof dikhai dibo. Apni khan service te aise koile, customer lounge yate ase, yate apni khan aram kuribo, etu hoi jaise. And spare parts, two wheeler kina piche te spare parts bishi important ase, servicing bishi important ase. Spare parts karne apni khan chinta kuribole kam nai, because moi age te apni khan ke koi dia nishina, apni khan sob para hunise, all over North East te SR TVS third position te ase tahan service and sales te. Etu karne servicing nohoile bi spare parts karne apni khan chinta nokuribi. Etu bi hoi jaise, tahan yate para repair service sob yate para he kore. Dangor ase, apni khan para etia dikhi ase, etu hoi jaise. And etia sobse interesting, etu sabi, eneka stock moi first time dikhi ase. Etu sabi, kiman ta stock ase. Cameraman para dikhai di ase apni khan ke etia. Sabi, opor te uthai dibi, camera tu olop enia opor te uthai dibi. Dikhai dibi, ahibi. Etu sabi. Stocks he stocks ase. Apni khan ketia ki two wheeler lobole mon ase, just visit, hodai stock te thake koise, and even aji bi bahar te ahi kena ase, etu moi apni khan ke dikhabole pahurise, etu hoi jaise de. So apni khan ketia ki lage, SR TVS Bokajan visit kuribi, hodai stock te thake tahan la te, etu karne ahibi, aha din te he apni khan lui kena jabole paribo, ki color lage, ki model lage, sob pai jabo. So that's all with the video of SR TVS Bokajan.